Marhite-hite goar di debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia nati mopalangit dohot tanon. Amin. Endehon hamuma debata, puji hamuma goarna, palendes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halongonan, Jahoba do goarna, jala marolop-olop mahamu di jolona. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, ajarhon ma tuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor mama mata nami, asa hutanda hami hatuan nami nasian hoi, pargogoi hami marhite-hite hatam, padao masian hami nasapoda nalipe, satogihon mahami di akadalanmu, asa hutanda hami ho hangoluan nami, manang mangolu, manang matepe hami, marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Mari ini mahita sian buku ini nomor 585 ayat 2 roh di ayat 3. Amin haleluya. Ta endehon ma goarni de batata. Amin haleluya. Alani denggani basana do tuhita. Amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Sangabdi Jehovah di batata. Amin haleluya. Nabunar jalamar mulia do Jehovah. Amin haleluya. Kapot timbul ma goarni de batata. Amin haleluya. Natigor jalana sun gogo salilingna. Amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Tongyon hamuma patik niribata dari emet sian Filipi 4 ayat 4. Marlas ni roha mahamu toktong di bagasan Tuhani, hulaki memandok marlas ni roha mahamu,
Ido saatna atong rapmagino gogo mahita lau mangulaho na hombar tu patiknai. Ale Tuhan di bata saya pargogo imahami mangulaho na hombar tu patikmi. Amin. Marinde mahita sian buku ini nomor 410 ayat 1 ayat 3. Tato putri madosata nagodangi di hadapan ni debata. Ale Tuhan di bata amanami para sirohana semurung. Napungu dohami di jolom martangyang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido. Sayasi marohami da sandok bangso nami, se sama dosa nami salutna. Saya sungguli marohan nami, asamuba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringoto hasesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan loja jalana sorat. Upasonang pehamu. Buat hamu maagang kutu hamu. Guruan hamu masian au. Aina lambok do au jalanang serep maroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ay lambok do au gangku jalan neang do dohot na hupa porsahan. Hasangapon mari bata na digijang. Amin. Marene mahita sian buku ini nomor 377.
makun mo sudina napa soraton ho tu Jesus na manjauhon hatta naon tuho rohamu sude sai rohamu sude nalu jajala surat sai rohamu sude rohamu sude sai rohamu sude aisu nang behubahen hamu naro sude. Tabi kemah hatani debata turpuknya hari mingguon iman di emensian sada Samuel 2 ayat sada ro di ayat 10 tajahama marsikat soring dungi martangiang masihana ni nama marolop-olop marohaku mida Jahoba tibuldo tanduku di bagasan Jahoba na hitap situtu do pamangaku dopak aka musuku umbae nalas rohaku di pangurupionmi Ay dangadong dukon miho jala dangadong partano batuan dukon ni debataku unang saydat dati hamu manenganengahon hagijangon unang ruar hata jukat sian pamangan muna ay Jahoba do debata napuna aka parbinotuan jala ibana dumasing aka pambayanan marponggolan do sior ni ulubalang jala marhohos hatogaron do akka naong mandate aka nalobian na say laon lahodo masari si panganon jadi aka na rapar hian marlangge-langge pola tubuan anak pinatunal hian jala menus boti si torop anak hian Jahoba do na mambunuh dohot na panguluhon ibana patuaton tu banuatoru dohot pakokokon mose Jahoba do namambayan pogos dot mambayan mamora ibana do payujurhon las ibana patimbulhon muse ibana pahehon sian orbu halak na tarjepol yan jala dipatibul na pogosi sian gabo laho pahudulhon tulabung ni akka na sangap jala diturpukon habang saha mulyaon tunasida ay Jahoba do na puna akka ojahan ni tanoon ala dipaujak di atas na hasyanganon saya naramotana do patni akka na niasina alasai paredopon na do di bagas haholomon yanggo akka parjahati ay dada binay na hagogon sandiri marhuaso bawa Say natuduk do baheno ni Jahoba halak akana mangalo ibana makuling ronggurna di banua gijang di atas nasida Jahoba manguhum akka ujung ni tanoon sogot jala lehonon na hamulyaon turajana jala patibulon na sogot tanduk ni Mesiasna ima saatna martua do akan atamangihon hatta ni tibata jala na umpoya upsa amin Marende mahita sian buku ini nomor 570 ayat sadaro di ayat 2 Puji Yesus si palua langit tano marolop-olop ma haleluya
Tuhan Jehovah tapasangap goarni debata. Tuhan Yesus domar mahanita Ariana nang bondari nape. Puji hati dakon hamulia ona ta endehon sangap di debata. Puji Yesus si palua tapasangap ma Tuhan debata. Dolok batu sihirimon ni rohata di papatar di dolok Golgota. Haleluya dia puldur rohata dibandingkan basani debata. Puji mamun dakon mahaliaona ta endehon sangap di debata. Taha tidak kon maha porsetai songonahin ni tidak kon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosan na tumopa langit dotano au porsia di Yesus Kristus anak ribata Jehovah na sasadai imana ti dibawa di si Maria na gabi-gabian si Anton di Purbadia adorang suabuguan ido tuhata na tumau na bernit di pauma ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu bonotoru dung di tanum na mulak mangulu dia di patuluhon na manaik tu surgo laudul tu siamonu di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pamlaksagutanon maumi alak na mangulu dot na mate au porsia di tondi porbadia jaladong sada huria na badia huria topannya kala Kristen akada badia do dia sesani dosa do dia tai na mandok mulak mangulu sogotan kita halak na mate do di ngawan na rasora sudah amin. Tapi kema tikting di huriata di bingguan. Warta Jemaat HKBP Cawang Minggu 17 Desember 2023. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Advent ketiga, yang artinya minggu ketiga penantian kedatangan Tuhan Yesus Kristus. Topik minggu, Maria ia dotodiku mida debata, atau jiwaku memuliakan Tuhan. Pendeta Parhaldo Jemaat HKBP Cawang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan kepada jemaat yang berulang tahun minggu ini, periode 11 Desember 2023 sampai dengan 17 Desember 2023. Rapat pelayanan tahbisan.
Pada hari ini selesai ibadah minggu, pelayan tahbisan HKBP Cawang akan mengadakan rapat penyusunan rencana program pelayanan dan anggaran tahun 2024. Rencana program pelayanan dan anggaran yang akan disusun akan dibawa menjadi bahan rapat jemaat untuk disahkan dan ditetapkan. Pelayanan sakramen perjamuan kudus pada pesta Natal pertama Senin 25 Desember 2023 akan diadakan pelayanan sakramen perjamuan kudus. Mari kita mempersiapkan diri untuk mengikuti perjamuan kudus. Bagi anggota jemaat yang dalam keadaan sakit sehingga tidak memungkinkan untuk menerima perjamuan kudus di gereja, akan dilayani di rumah yang bersangkutan. Baptisan kudus pada pesta Natal kedua tanggal 26 Desember 2023, gereja kita akan mengadakan pelayanan sakramen baptisan kudus bagi jemaat yang ingin membawa anak untuk menerima baptisan kudus. Boleh mendaftar ke Sintua sektor masing-masing. Untuk katekisasi baptisan atau Parguruan Padidion Nabadia akan dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 21 Desember 2023 pukul 16 WIB bertempat di Gereja HKBP Cawang. Solidaritas untuk membantu korban terdampak bencana. Sehubungan dengan terjadinya bencana alam di berbagai tempat di Tapanuli Raya, yaitu yang pertama pada tanggal 13 November 2023 di Kenegrian Sihotang, Desa Siparmahan, Desa Sapurtoba, Desa Dolok Raja, dan Desa Turpuk Limbong. Dan yang kedua pada tanggal 14 November 2023 di Desa Marbun Tonga, Dolok, Kabupaten Humbanghas. Serta yang ketiga yang terjadi pada tanggal 1 Desember 2023 di Desa Simangulape, Huta Godang, Huta Sosor yang berada di Kecamatan Bakti Raja, Kabupaten Humbanghas. Dan juga sesuai dengan arahan Epurus dengan surat bernomor 1607-L17-12 Romawi _2023, HKBP Cawang akan membuat kotak pengumpulan bantuan yang akan ditempatkan di depan gereja selama 2 minggu, yaitu pada tanggal 10 Desember dan 17 Desember 2023. Hasil bantuan akan dikirimkan langsung ke HKBP Pusat untuk membantu korban berencana. Marilah kita turut serta menolong saudara-saudara kita yang terdampak bencana tersebut. Koinonia di jadwal kebaktian sekolah minggu dan praremaja HKBP Cawang mulai Minggu 10 Desember, kebaktian sekolah minggu dan praremaja Cawang akan digabung dengan kebaktian umum, dan pada tanggal 28 Januari 2024 kebaktian sekolah minggu dan praremaja HKBP Cawang akan dilaksanakan seperti biasa kembali mulai jam 7.30. Persembahan untuk mendukung pelayanan diakonia. Pada hari ini, hari Minggu, tanggal 17 Desember 2023, setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan diakonia Desember 2023. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Persembahan untuk pembangunan. Pada kebaktian hari Minggu tanggal 24 Desember 2023 setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan ke depan untuk pembangunan gedung pertukuan dan rumah full timer HKBP Cawang. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Janji iman dalam rangka pembangunan gedung pertukuan dan rumah full timer, salah satu bentuk pencarian dana adalah janji iman. Dengan ini dihimbau bagi jemaat yang telah menerima surat janji iman boleh mengisi serta melaporkan kepada panitia pembangunan atau Sintua sektor masing-masing. Majelis jemaat mengucapkan terima kasih kepada Bapak dan Ibu yang telah memberikan komitmen ini. Tuhan Yesus memberkati.
Berita keuangan, jumlah uang persembahan yang masuk dalam satu minggu ini berjumlah 18.782.000 rupiah. Detail rincian warta keuangan dapat kita lihat di soft copy file warta jemaat yang telah dibagikan melalui WA Group HKBP Cawang. Demikianlah warta gereja HKBP Cawang pada minggu ini. Terima kasih. Tapi bagaimana inde puji-pujian sian kategorial perempuan.
Marinde mahita sian buku ini nomor 760 Huhut papungo pelean na parjolo. Molo Jesus dongan mi las roha, Jesus si pangurupim las roha, hot hapor seaunmu, dohot pos ni rohami, mardongaton Jesus si las roha, las roha, las roha, mardongaton Jesus si las roha, marsinundang madihu, bitang pakirimoni, mardongaton Jesus si las roha. Molo Jesus dongan mi las roha, jagaon naton dimi las roha, tiruon mo matotong dami ng hulong nai, soliling dingolumi las roha, las roha, las roha, mardongaton Jesus si las roha, marsinundang madihu, bitang pakirimoni, mardongaton Jesus si las roha. Molo Jesus dongan mi las roha, Jesus si pangurupim las roha, hot hapor seaon mi, dohot pos ni rohami, mardongaton Jesus si las roha, las roha, las roha, mardongaton Jesus si las roha, marsinundang madihu, bitang pakirimoni, mardongaton Jesus si las roha. Molo Jesus dongan mi las roha, jagaon naton dimi las roha, tiruon mo matotong dami ng hulong nai, soliling dingolumi las roha, las roha, las roha, mardongaton Jesus si las roha, marsimandang madihu, bitang pakirimoni, mardongaton Jesus si las roha. Molo Jesus dongan mi las roha, Jesus pangurupim las roha, hot hapor seaon mi, dohot pos ni rohami, mardongaton Jesus si
las roha, las roha, las roha, mardongaton Jesusi, las roha, marsinundang madihu, bintang pakirimoni, mardongaton Jesusi, las roha. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent madihita salutna. Di hamu damang dohot dainang, huriani Tuhata, hatani debata dihita, di minggu Advent patuluhon. Ima tarsurat sian Lukas bin Dusada, mamuka sian ayat 46 B, sahatu ayat 55. Kalai sian 46 mahita. Tajaha. Songonon ma didok disi. Gabe didok si Maria ma, dipatimbul rohaku do Tuhani, Maria ia do tondiku mida debata si palua au, ai ditatap do haetehon nih naposonaon, parhatuaon maau olat nion marsundut-sundut, ai habal gaon do dibahen pargogoi tuau, nabadia do goarnai, ai marsundut-sundut do asini rohana mida akka nama kabiari ibana. Hagogon do diula tangan nai, dipaserak kondo akana gijang maroha. Akana gogoi dipaijur do sian habangsa nasida, dipabakit do akka nametmet. Nadenggan dipasuksuk ibana tu akka namale, jala akka nolubian hian rumardo di palaho. Dipainu-inu do Israel naposonai, marningot asini rohanai, mangihuton baga-bagana natu akka oputta tu si Abraham, dohot tu pomparanna saleleng-lelengna. Ima sahatna. Dihita damang dot dainang, nak king didokon parlado situa nabodari marnatal duha muate. Jadi alani gabe otik masonari ate. Mar minggu. Alai neng dohonokku dison, aupe nabodari tong do mangguluhon Natal di Cililitan. Alai neng dohonokku dison, jolo tasal puhon mak Natali. Buasa udok konsongoni asa dapot do Advent, asa dapot maknani Advenon. Alana sian 2 minggu na lewat hita nunga maradvent, Advent parjolo paduahon dot patuluhon sonari patuluhon minggu naro, hari minggu do jatuni minggu Advent paupaton. Jalalaos bodarina ima Christmas Eve malam Natal. Alai mulo di ihuton hamu akan Natal di punguan di parsau tahun manang di dia pe jolo salpuhon ma asa dapotan maknani Advenon. Alaniaha alana di minggu Advent patuluhonon ima guarna minggu Gaudete. Makna yang kita bisa petik sian Advent patuluhonon ima marlasni roha alani haroroni Kristus. Ikon marlasni roha dohita paimahon haroroni Kristus. Songon dia boi marlasni roha bersuka cita di dalam penantian Tuhan. Saya mengibaratkan seorang
ibu yang sedang mengandung, au memang dang boi hurasahon songon dia. Alai songon ama, boi mah, tapi mungkin bisa beda. Seorang ibu yang menanti kelahiran seorang bayi di bulan 9. Songon dia mah sukacitana lasni rohana sida paimahon haroroni. Songon ima Advent patuluhon. Belum dapat waktunya tapi kita sudah bersukacita. Berbeda kalau kita sudah dapat baru bersukacita. Alai molonion ikon marlasni roha hita nangpe dang rodope. Di sido bedana. Lapatanna aha namambayan hita gabe marlasni roha. Karena apa? Karena kita mengharapkan bayi yang mau lahir. Adong do pakirimon. Haroro ni Kristus. Ido makna gaudete Advent patuluhonon. Alani i marasing do di Advent paduahon ima lahu mangarade dalan ni haroro ni debata molohita ikon marlas ni roha. Karena apa? Karena ada pengharapan itu. Dan siapa yang datang? Yang datang ini bukan kaleng-kaleng. Bukan ecek-ecek ini yang datang ini. Bukan orang kaleng-kaleng. Kalau bahasa Medannya kayak gitu. Tapi apa yang datang ini? Ima pandok ni ende pujian sian si Maria natajaha turpuk natajahan naking. Alana takas do disi di pabuasi Maria. Adong do perubahan na ikon masa dungro mesiasi. Akan terjadi perubahan yang betul-betul dahsyat menggemparkan dunia ketika Yesus telah datang. Dia tidak membawa senjata, dia tidak membawa, tetapi dia hanya membawa dirinya sendiri dan menggemparkan dunia. Ima pakirimon na ikon adong dihita asaboi hita marlas ni roha. Alani i boima hita mandok boima dohonon ende ni si Maria ima ende panuri rangon manang nubuat haroroni Kristus pambahanani Kristus. Apa yang mau dilakukan Kristus nanti ima endenisi Mariai. Jala ahama molohita mantajaha damang do dainang molohita manjaha isini ende pujian isi Maria. Ahama isini panurirangani bahwa dia merubah tulu hal. Naparjolo ima ikon adongdo perubahan moral. Yesus haroro ni Kristus ima lau mengubah moral manusia. Ima songon natar surat di ayat 50 sada. Didokon disi hagogondo diula tangan nai dipaserakondo aka na gijang maroha. Gijang maroha. Makanya orang agama Kristen yang paling anti itu dengan orang-orang yang sombong hatinya. Adong do dison sian tonga-tonga ta? Dang adong ate. Unang bah. Orang yang sombong itu dari kesombongan dia itulah yang membunuhnya. Unang hita gabe gijang roha. Jala
Molo hita mamereng riwayat ni Tuhan Yesus, molo hita menonton Passion of the Christ, molo menonton aka film-film ni Tuhan Yesus, takas do disi pambahenan ni Tuhan Yesus mengkritik orang-orang yang tinggi hatinya. Alak parise, si boto surat, sude. Alani satu yang sifat moral yang dihindarkan dari kekristenan adalah ginjang roha. Unang songoni hita aka naporsea. Napa duahon aha mana yang diubah Tuhan Yesus, haroroni Yesus. Songon natar surat di ayat 52. Akan nagogoi dipaijur do sian habang sana sida, dipabangkit do aka namet-met. Ikon adong do perubahan sosial, ima revolusi sosial na di patupa Tuhan Yesus. Dang boy hubayakon songon dia molodang roh Tuhan Yesus. Bagaimana kalau moral yang kita pakai itu hanya moral hukum Taurat, perjanjian lama. Kurasa bunuh-bunuhan kita. Ido nadi patupa Tuhan Yesus. Orang yang berkuasa, lapatan nadang huasoi. Kritik ni Tuhan Yesus ima lautu sifat do. Dang jabatan, alai sifat. Orang-orang yang berkuasa. Ai lapatan na, so adong pe hepeng na, tong do sifata, adong do sifat huaso. Ai bertebar do huaso di Portibion. Bertebar do huaso. Huaso bukan berarti lapatan na ikon gabe direktur daun. Molo di bahasa antropologi didok disi enunciative modalities. Lapatan na adong do huaso. Huaso songon dia boy jabatan alani adong hepeng membawa senjata ipe huaso do. Membawa senpi, senjata tajam, pistol, itu berbeda. Orang yang naik Avanza sama orang yang naik Fortuner itu lebih enak mana? Turun dari Avanza atau turun dari Fortuner? Nah? Lebih pede mana? Mana ini akan naposon? Lebih enak mana turun? Hah? Ima molo di bahasa antropologi amanginang. Jadi adong do enunciative modalities. Semua itu bisa membuat kita berubah secara moral. Kenapa? Ima huasoi. Orang jalan, kita jalan membawa senjata tajam di malam hari sama orang tidak bawa senjata, pisau misalnya. Lebih pede mana? Makanya sejut-jut doh hudokon akan polisi. Molo di dalam hamu mambuan senjata unang pagi jakuroham. Itu bisa merubah. Bahkan kalau kita bandingkan lebih di dia donam tabu. Turun dari Fortuner atau dari Lamborghini. Hah? Molo au memakai marjamita turun sian Lamborghini, jala au marjamita songonon-songonon terus dia depan muna. Berasi tor di dokon hamu do au berarti bah lagi jangan rohani pandi tahun. Itu berbeda, bisa merubah. Makanya setiap yang ada, yang berhak, yang punya kuasa, apa saja, baik uang, baik
senjata, baik jabatan, manang AHP, bahkan parsinabung pe parhata, tongdo, se adong do parhata na gijang rohana, dangi molo tu jabu lau imana, molo adong na masa di jabu na masuk gang, dangolo imana, dangi ima parsinabung na gijang rohana, alai molo parhata na kalau misalnya jabuna 3 tingkat, marlif muse jabuna, torhatop di, ana ubain pe songoni, sadia ulosna, sadia sinamotna, alai mulu masuk gang, ise tahe. Nion fakta don na hudokoni, realitas. Alani i dirohai do narikot amang inang, molo huasoi se bertebar do di tonga-tonga ni masyarakat, bertebar. Alai nang pesongoni ikon serep do hita maroha. Itu kuncinya di hak Kristenon. Jadi mau pakai apa kita, mau turun dari Lamborghini, mau turun dari kereta api, helikopter, ikon serep do hita maroha. Amin. Harus rendah hati. Napatoluhon damang dohot dainang, apa yang dirubah Tuhan Yesus? Ima ekonomi, perubahan atau manang revolusi ekonomi. Ido neng diubah Tuhan Yesus. Dan ini sudah fakta membuktikan, mulu negara-negara yang Kristen sosialnya itu lebih tinggi. Itu fakta. Aisonari pengungsi Rohingya gabi ditolak negara Muslim, Aceh dohot Malaysia. Alai godang do masuk tu Amerika, bahkan dijadikan warga negara. Ima Amerika dijadikan warga negara. Mulu hita holan mengungsi do, pengungsi holan sementara. Ima sada revolusi di hita hala Kristen. Mulak nabodari, mulak ausian marnatal, naposo di Cililitan, tarjahau ko sada surat. Sada surat di Instagram. Mungkin nion lagi gempar do berita. Songonon menyayat hati. Isina songonon. Kakak jaga dia. Papa mama adik pergi dulu. Nurut udah om belajar yang rajin. Uang papa mama untuk pemakaman satu kami. Love papa mama. Ra ngadi jahamu ate. Dang di jahamu ima namasa di Malang, bunuh diri sekeluarga di Malang. Au dung hujah songoni kan suratna di Detik. Bah, pitor berkaca-kaca do mataku. Dang au nang mandok menguhumi nasida daung. Alana au dang ulo menghakimi daung. Karena bagaimanapun itu tongdo kesalahan kita. Imana bunuh diri alani utang. Bapak, mama, dan adiknya yang tinggal sisa kakaknya, anaknya yang alani kembar. Jadi neng hudok kondison damang do dainang. Ikon adong do perubahan ekonomi. Lapatan nah
mulu adong pelean taringot tu sosial ikonido na parjulu. Karena apa? Karena dari situ kita bisa mengisi kekosongan orang. Sada kelebihan nih hak Kristenon, ima lahu mangurupi tudungan na susah. Ha itu saling membantu. Sian najolo pesongoni. Huingot do damang dodang tiki di au di kantor pusat biro informasi. Tiki gempa di Tarutung. Tiki au masih pendeta do masih di biro informasi. Salut doau mamereng HKBP tahun. Kita HKBP. Kenapa? Karena semua saling membantu. Itu yang bisa diandalkan HKBP. Sosial, bencana, semua segala macam. Nang pe adong hahurangan tongdo. Kita besar HKBP ini besar karena pelean. Karena pelean. Jala hita dakkel olo manumbang lahu marporang. Di jalan-jalan perang untuk Palestina, perang sama Israel. Gak perlu itu disumbang. Alai korban disumbang. Termasuk lahu mangurupi tsunami Aceh dan Holland di hita alak bata. Bahkan gempa Chili huingot do tiki. Sekjen WTP menandatangani surat to UN supaya gereja-gereja anggota UN, HKBP, HKI, GKPI ikon mangurupi gempa di Chili. Korelasi hita, relasi hita do ido nam gogo di HKBP. HKBP besar karena persembahan dan itu fakta. Saling membantu satu dengan lainnya. Jala ido dasar nisi Maria lahu mambain NDI asa adong do pakirimon di hita. Unang bemasa songon keluarga naking di Malang yang melakukan bunuh diri karena tidak ada pengharapan. Tetapi ikon adong do pakirimon di hita. Kenapa? Karena Tuhan pasti akan membela yang lemah. Kalau Kristen kurasa dia yang bunuh diri itu, kurasa tidak jadi bunuh diri. Kenapa? Karena harus ada percaya. Kalau dia bunuh diri berarti dia tidak ada pengharapan. Jala ido dihita amang inang, hapor seaon, pakirimon, ido narikot dihita. Nama nguluon, halak Kristen, nama ngulu di Portibion. Karena bisa saja sesuatu hal terjadi sama kita. Kesusahan akan menimpa kita. Bencana akan menimpa kita. Tetapi yang satu kita pegang adalah pengharapan dan iman. Karena inilah yang dirubah Tuhan Yesus supaya kita menjadi orang-orang yang percaya. Alani dihita amang inang, sada parsiajaran do di Advent potulo nono. Asa marlasni rohaita, nang pehita dang mamereng secara langsung hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Tetapi percaya karena tidak melihat. Berbahagialah orang yang percaya karena tidak melihat. Karena inilah dasar dari iman. Amin, martang yang mahita. Pinuji pinasangap ma guarmu ale Tuhan debata. Siala toktong mandongani hami sahatun waing. Songoni Tuhan hami namarpungu sadarion. Ima sian ruasni HKBP Cawang. Naung marsaur dot hatami Tuhan. Dipaingot hodo Tuhan marhite hatam. Asa marhapor seaon hami Tuhan.
jala marpakirimon hami Tuho. Alani Tuhan pargugui hami. Asa unang liluha porsiau nami Tuhan. Asa marpaksungan dean hami Tuho Tuhan. Songoni Tuhan, turuasmu HKBP Cawang, ganup marsada-sada. Gudang doa ka paru kilo nama asat di tonga-tonga nami Tuhan. Alani pargugui hami Tuhan, pasu-pasu hami. Asa bui hami mangadopi aka sude tantangan. Asa marlas di roha hami Tuho Tuhan. Tu akan namar sahid pe Tuhan. Pamalum sahid nasida. Asa boi nasida rapdot hami di minggu naingro mar Natal di tonga-tonga ni uriat tahun. Songoni Tuhan, homa toktong manambai rejeki di tonga-tonga ni keluarga. Ganup marsada-sada. Asa marlas ni roha nasida Tuhan. Moleate Tuhan, di bagasan Kristus Yesus martangyang hami Tuho. Amin. Marende hita hu tapapungu ma peliata. Di tangan nado molamu suro tung sonang dia puanaho. Di tangan nado molamu suro tung nasonang dia puanaho. Tung sun hinaguguni Tuhani ingot batam do makop nang ponjot rohami dang nalelengi tokinai pujionmu Tuhani nang ponjot rohami dang nalelengi tokinai pujionmu Tuhani. Somarani olop-olop nai marsari ngardia kapartigor lando gogo disi mambain monangi pai masat sunde tu surgoi lando gogo disi mambain monangi pai masahat sude tu surgoi tu debatami nasun gogoi sai maporus maho ganup hari di tangan nado molamu suro tung nasonang dia puanaho di tangan nado molamu suro tung nasonang dia puanaho.
ponjot rohami dan nalelengi tokinai pujionmu Tuhani. Nang ponjot rohami dan nalelengi tokinai pujionmu Tuhani. Suarani olop-olop nai marsari ngardia kapartigo lando godisi mampai monangi pai masahat sude tu surgoi lando godisi mampai monangi pai masahat sude tu surgoi. Tapasahat ma peliat tahun Tuhara Joni debata martang yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroa ni saluhut leon lehona denggan dot nasa ulibasa na meliutus. Upasat hami ma siani lehon mitu hami pelenami tuho, say jalo may gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhase yang kami peleanon, patimbulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tondim, asalam hutanda hami godang ni selain lehon mitu hami, asalam girgir hami mandok mole ate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale yang manami dari Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malomom reham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tu hami, unang hami tugion tu pangunjunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tutondim. Shalom. Shalom. Bentar ya, terus